Күнақшы болсын, сөз жаңы қылан кез өлі беруіне қарайсыз түзілі эфирді әнімен жаңы разан Мариям Бардрама. Амалықчы ішлені профилактикасы бұл байламы ведомствалы аралы комиссияны кез өлі жейлі өткенде, аны ішіне толтыру власть орғаланы жамауат берге өлені келешілерді қатышқандылы. Ички, не дай наркотиклен уна алданып, кеслерин андан азатлай алмаган адамлага болуштук берүүнү сурулары бек маган алдыла. Ичишле Саулук Саклоо Министерстволада да ул суруларга улу көлү болуп жарамазын чертедиле. Жамаат бергиулерде маган алы кошумчулук этедиле ул суруларга караганда болса да ул ызда урбалан саны аз болмайды. Ичкичилерге не да наркоманларга медицина болушулук берүүдө бек биринчиден ол бөлүмдө иштеген саулук ийгилендирген араланы эми кулдукланы ырыскы мурдорлорун күчүлөргө кереги белгиленгенде. Энче бул салсызланбаккан араачыларга кереги да баямды дейди эле. Энте да бир жарыткан суроо үстүбүздөгү жылдын жай айларында парламент лирика атлы дарманы сатууну токтотурга бекем эткен эди. Прокуратура ол аны терске санаганды. Саулук сактоо министерство да ол сурууга республикалык даражада аны этилмес, анын себеби федерал даражага чыгарга керекпиз дейди эле. Жаш төлүн үйрөтүүнүн суроолору ар күндүк суроолордо бек маанилүү болорго керектеле деп черткен Константин Храмов. Бизнесчилер радиокомпания курап бардырган жандаурлук акциянын ар бардырлады. Анын чеклеринде кыйын жашоо болмага түшкөн адамларга болуштук берге умутулубуз биз. Акча ишлеги жандаурлукка ачык адамыны акциябызга катышырга чакырабыз. Шагенсуков М. Головко урамына бирге кошулган жерде бир аламат назы терекчик үстөдө. Аны республикада жашагалы кесилер сүйгөнчө жасар оңары барды. Хар адам келип кесини умутларыны алгычлоолорунда жазып тереке тагарга болукту. Назыны жасаганда кимне сүйсө келтирип аны жасар оңу барды терекине. Халкы назыга бизни орусту деп барган берүүлөрүбүздүн жигитлери болушлук керек адамларды келдик деле. Аланы мурат үшінден да хабарлайбыз біз. Халқын азын қатында олайған адамла тұрған интернатта, жашығалада болғандыла біріншілен санда. Аланы асламысы жаңыз адамладыла. Біз анда жашыған адамлаға есбелерге қолғыздан келгенше болушырға себеплік етерге чақырабыз. Ала бұ байрамда кеслерін насыпсыз, ем жаңыз болған сұнмаз үшін. Адамлан тұқымлары атлары емді улайған адамла тұрған интернатны адресін бізні интернет бетімізде көрілге болуқсыз. Алайды да кертеде адамланы біріктірген, адамланы иге ішілігі жүреклерін ачарға себеплік етерек, назы терекчик Головко ем Шагенсуков атлы орамла бірге қошылған жерде өседі. Біріншілі болып, терекчикні бизнесчілер радиокомпанияның келечілері жасағандыла. Сізіне да чақырабыз бұл ақшы ішке қатышырға. Школада енді алтын ем күміш майдалла болуқ түйілділі алан орны школчылаға қызыл ем көкі дипломла берліктілі деп білдіреділі қыралына білім беру ем ілмі министерствасыны бетінде. Жаңы оқу жылдан 9-11 класылан оқучылары айырмалы оқысала қызыл дипломла алықтыла. Ол аланы бейік белімлі болғаларына бір шағатлық болып келікті. Майдалан саны көп болған себеплі арт заманда алтын көміш алғалан санында мардадан чыққанды. Енді белімні көргістікен жаңы амалы әзілерге керек бізді әділі мұнда. Бүгін Андрей Ткаченко атлы суратлау искусствола музейінде оразалан асланы көрмечу ачылады. Ол кесінің чығармаларын нәчікте бірінші кері көргістеді бойыл. Оразалян Аслан Россияны суратчыларына чығармачылық бергеулеріні келечісіді. Бұ көрмеч келер айына 27-сіне дер бардырылықты, емді 50-ге жоқ ішімлі шақыра еленірге болуқты аны бұ күлледі. Көрмеч күндіз 16 сағатта ачылықты. Нальчикте жылның кезулері деген атпа назмы еңер өткенде проектіне Горянка газетіне баш редактор Зарина Канукова ба жан атлы клуб бірге құрап бардырғандылы. Бұ жыл қышқа жоруланып жазылған назмыланы оқырға ұсталықларын қабарты тілді ішілеген журналистлер көргістікенділі. Бірлері қабарталы назмы чулан шығармаларын бірлері өкесілері жазылған назмыланы оқығандылы. Таза, ем шәтік оқиялғалыға, жиылғалы қарс ордыла. Бұ жыл кеслерінге көргісті алмағалыға, жаз башында бұл ұзда бардырлық назмы еңерге қатышырға оң берілікті. Бізіні беребізге бөлінген заман бошаладып, сұатта күнні қалы, тамбыла 11 саат 40 минутта жаңылықлал басақлайма. Сау қалғыз.
Бүгін қабартамалқарды ачық күн болықты, Зоус Крайымды күндіз 3 градус белгіленеді, Мингетау тересінде 5 градус соқлық, Тырнаузда 1, Бақсан Чегемін арқала шақырлада 4, Май Эмпрахладын райолыда күндіз 5 градус, Теркемлескен райолыда да Алай, Қашқатауда 3 градус, Нальчикте 6 деп білдіреділі күнді қалынан қаручылан.